Fad còrr is 50 bliadhna, tha diofar riaghaltasan Breatannach an dà chuid, Làbarach agus Tòraidheach, air a bhith ag aontachadh mu aon rud, sin gum feumadh iad stad a chur air nàiseantaich a bha ag iarraidh Breatainn a bhriseadh às a chèile agus Alba a dhèanamh neo-eisimeileach. Anns a' phrògram-sa, bidh sinn a' nochdadh mar a bha diofar riaghaltasan a' cleachdadh brathadh agus cùl-a-bheart gus maill a chur air buill an SNP agus air nàiseantaich eile. Bidh sinn ag innse mu phàipearan oifigeil a chaidh a chumail sàmhach seach gun robh iad taiceil dha neo-eisimeileachd. Is luchd-poilitigs agus seirbheisich cathrach a' feuchainn ri bacadh a chur air nàiseantachd agus an rìoghachd a chumail aonaichte. Anns a' phrògram seo, tha sinn a' nochdadh mar a bha searmadan cathrach, MI5 agus Special Branch gan cleachdadh le Westminster thar nam bliadhnaichean gus maill a chur air agus cron a dhèanamh air iomairt nàiseantachd na h-Alba. Tha fianais airson seo air laighe fad bhliadhnaichean anns na tasglannan nàiseanta aig Kew ann an Lunnainn agus ann an tasglann nàiseanta na h-Alba an Dùn Èideann. Cha deach cuid de na faidhlichean sin fhosgladh chun an seo ach tha ceistean mòra ag èirigh asta. Ciamar a chaidh an riaghaltas air iarrtas bho chòrr is 2 mhillean duine airson fèin-riaghladh na h-Alba a dhiùltadh? Carson a chaidh fianais a nochd gum biodh Alba neo-eisimeileach am measg nan dùthchannan as beartaiche san Roinn Eòrpa a dhèanamh dìomhair gus laighe ann an tasglann fad 30 bliadhna? An robh poileas Dhùn Èideann a' toirt brosnachadh dha nàiseantaich òga gus bomaichean a sprèigeadh agus a' toirt stuth sprèidh fuadain dhaibh? An robh oifigearan MI5 agus Special Branch ri brathadh air an SNP agus air nàiseantaich eile? An robh searbhantan cathrach agus ministearan a' feuchainn ri cron a dhèanamh air argamaidean eaconamach nàiseantach le bhith a' cumail ola bho Alba? Seo an tasglann nàiseanta aig Kew ann an Lunnainn. An seo thathas a' glèidheadh nam milleanan de phàipearan aig an riaghaltas, agus gabhaidh a' mhòr-chuid aca a leughadh gun maill sam bith. Tha feadhainn eile ann ge-tà a tha dìreach ro chudromach, agus faodaidh iad sin a bhith air an cumail dùinte cho fada ri 100 bliadhna, ach gabhaidh a' mhòr-chuid aca a leughadh às dèidh 30 bliadhna. Tha am pàipear-sa ag innse mu choinneamh leis an SNP a chaidh a chumail aig Elderslie ann an Glaschu ann an 1947. Chaidh a chumail airson ceann-latha bàs Uilleam Wallace a chomharrachadh. Agus cha robh càil neo-àbhaisteach mun a' choinneamh idir, mar a thathas ag innse anns an aithris, ach cha b' ann idir airson pàipear-naidheachd no càil dha leithid a chaidh a sgrìobhadh. Chaidh a sgrìobhadh leis a' phoileas, leis Special Branch a' phoileas Metropolitan an seo ann an Lunnainn. 'S e sin ag innse dhuinn fiù 's bho chionn 60 bliadhna, nuair nach robh anns an SNP ach buidheann beag air iomall chùisean, gun robh iad fo dhlùth aire nan ùghdarrasan an seo ann an Lunnainn. Tha riaghaltas anns a h-uile rìoghachd mar gum biodh air faire, a' feitheamh air eagal 's gu bheil gluasad a' dol a thighinn a dhèanamh coire no a' dol a lagaicheadh an stàite mar a tha e. 'S tha MI5 's MI6 na meuran a tha sin, agus Special Branch aig na poileasmain. Agus tha iad an-còmhnaidh, an-còmhnaidh, an-còmhnaidh a' cumail sùil air gnothaichean. Dad sam bith a bha a' dol a shlugadh stèidh Bhreatainn gu bheil e cunnartach. Chan eil fhios againn dè tha air a chùl. Chan eil fhios againn dè dh'fhaodadh daoine sònraichte a dhèanamh. Agus mar sin, bu chòir dhuinn, 's e seo am beachd anns an robh, bu chòir dhuinn sùil a chumail air a h-uile duine, cho fad 's a ghabhas sin dèanamh. Anns na clàran aig Kew tha na ceudan phàipearan a tha a' dearbhadh gun robh na h-ùghdarrasan ri brathadh air nàiseantaich agus buidhnean nàiseantach. Lean an sgrùdadh dìomhair seo bho na ficheadan tron dàrna cogadh gu na bliadhnaichean às dèidh a' chogaidh. Bha fiù 's cuid de na rudan as annasaiche anns an robh nàiseantaich an sàs, no fo amharas airson a bhith an sàs annta, gan cumail fo dhlùth aire aig na h-ùghdarrasan. Tha pàipear an seo bho Oifis na Dùthcha ann an 1950, a tha ag innse mu fhiosrachadh a fhuair na poilis gun robh buidheann de nàiseantaich fo amharas co-dhiù gun robh iad am beachd cron no fiù 's goid a dhèanamh air clach-chrùnaidh ann an Sasainn, ann an Kingston upon Thames. Seo clach air an deach ochd rìghrean Sacsannach a chrùnadh. Nis, tha còrr is tonna de chuideam anns a' chloich, ach chuireadh geàrd air a' chlach fhathast le na poilis. Ach tha memo seo, a rinneadh le Oifis na Dùthcha co-cheangailte ri ceist phàrlamaideach ann an 1950, ag ràdh, "The Secretary of State is not prepared to disclose the sources or nature of information received by the police." Nis, nuair a tha seirbheisich cathartha a' cleachdadh briathran mar sin, "not prepared to disclose the sources or nature of information", gu math tric, 's ann a-mach air fiosrachadh a fhuaradh bho luchd-brathaidh a tha iad. 'S dòcha, ann an suidheachadh mar seo fiù 's MI5, oir cuimhnich gur e Rùnaire na Dùthcha an ceannard a th' aca ann an MI5. Tha memo an uair sin a' cumail a' dol. "The party was not known actually to have brought explosives with it." Ach tha aithris an seo bhon a' Special Branch, tha ag innse mun a' bhuidheann de nàiseantaich, "with two exceptions, all were in Scottish national dress and several carried bagpipes." Tha memo bho Rùnaire na h-Alba aig na Làbaraich, Arthur Woodburn, a' toirt rabhadh dhan a' Chabinet mu ghluasad ann an Alba a bha a' sireadh co-dhiù cuibhreann de dh'fhèin-riaghladh. Those who are pressing for it are doing Britain a disservice abroad at a time when Britain's united influence is a vital factor in the safeguarding of world democracy. I hope my colleagues will keep this danger in mind and be vigilant when they are dealing with matters affecting Scotland. Tha coltach gun robh an Cabinet deònach gu leòr èisteachd ris a' chomhairle sin. Dh'fhuirich an riaghaltas Làbarach aig Attlee gu math daingeann air cùlaibh an aonaidh agus an aghaidh fèin-riaghladh. Ann an 1947, chaidh buidheann ùr a chruthachadh le fear-lagha ann an Glaschu, Iain MacCarmaig, fear a cheumnaich bhon oilthigh an seo fhèin. B' e a' bhuidheann sin Co-chruinneachadh na h-Alba, the Scottish Convention. Agus ged a b' e gnìomh poilitigeach a bh' ann, cha robh an co-chruinneachadh a' taobhadh ri pàrtaidh poilitigeach sam bith. 'S ann a bha iad ag iarraidh daoine a thoirt còmhla bhon a h-uile pàrtaidh, fon a' bheachd gum biodh Alba air a riaghladh na b' fheàrr mar phàirt de Bhreatainn nam biodh cuibhreann de dh'fhèin-riaghladh aice. Air feadh na h-Alba, bha àrd-amasan MhicCarmaig a' tàladh dhaoine. Air an 29mh latha den Dàmhair, 1949, chruinnich 1,200 duine seo ann an Dùn Èideann, ann an talla àrd-sheanaidh Eaglais na h-Alba. Bha iad airson iomairt nàiseanta a chur air bhonn, a ghlèidheadh fèin-riaghladh do dh'Alba. Bha na daoine a chruinnich an seo a' riochdachadh eaglaisean, comhairlean bhailtean, aonaidhean-ciùird, bha daoine ann a bha a' toirt taic do dhiofar phàrtaidhean poilitigeach, 's bha cuid ann nach robh a' toirt taic do phàrtaidh sam bith. Ach bha iad uile dhen aon bheachd gun robh Alba air a droch riaghladh le Westminster agus gun robh feum air ath-leasachadh bun-reachdail, gus feum a dhèanamh, mar a chuir iad anns a' chùmhnant airson a chur air an ainm, dhan the spiritual and economic welfare of our nation. Taobh a-staigh seachdain, bha leth-mhillean Albannach air an ainmean a chur ris a' chùmhnant. Bha mise nam oileanach òg aig an àm agus thugadh pàipearan dhòmhsa, thug mi do dh'àiteachan Gàidhealach iad agus bha daoine a' cur an ainm ris, 's tha cuimhne agam Sasannach ag ràdh rium, innis dhomh mu dheidhinn seo, agus dh'innis mi na b' urrainn dhomh, agus thuirt esan, chan eil cuimhne agamsa, bha còrr is millean ainm air na pàipearan co-dhiù. Thuirt e, tha cùis reusanta agaibh. Mu dheireadh chuir còrr is 2 mhillean duine ann an Alba an ainmean ris a' chùmhnant. Tha sin cairteal a mhillean duine a bharrachd na bhòt airson Pàrlamaid ùr na h-Alba anns an referendum air fèin-riaghladh ann an 1997. Shaoileadh tu, le na tha sin de dhaoine a' toirt taic dhan iomairt, nach biodh roghainn aig riaghaltas ach èisteachd riutha. Ach tha geàrr-chunntas de choinneamh dhen a' Chabinet aig Sràid Downing air a' 15mh latha den Chèitean 1950, ag innse gun robh ministearan air aontachadh. Any concession to a nationalist movement of this kind was likely to lead merely to further demands, both in Scotland and in Wales. Dh'aontaich an riaghaltas coinneachadh ri luchd-iomairt fèin-riaghlaidh Mhic Cormaic. Ach cha robh aca ri innse dhaibh ach seo. Nach robh an riaghaltas deònach a dhol an sàs ann an còmhraidhean le Comataidh a' Chùmhnant, seach gun robh e le no constitutional standing. Air leamhachadh le cho beag adhartais agus a bha e air a dhèanamh, sgrìobh MacCormack gu rùnaire ùr na h-Alba, Eachann MacNèill. It must be supposed that in the case of Scotland, unlike that of any other nation, the wishes of her people are, in the government's view, irrelevant. Le fios gun robh MacNèill agus am Prìomhaire Attlee gu bhith ann an Alba, dh'iarr MacCormack an coinneachadh aig cruinneachadh Chomghaill, ach cha do shoirbhich leis. I have consulted the Prime Minister, but I am afraid that it will not be possible for either him or me to meet you during the short period when Mr Attlee is to be in Scotland. Seo Maighstir Attlee aig Geamaichean Chomghaill am bliadhna sin. Feumaidh gun robh barrachd miann aige airson spòrs Albannach na fèin-riaghladh Albannach. An uair sin, chuir Comataidh a' Chùmhnant litir gu gach ministear san riaghaltas agus gu gach ball Pàrlamaid. Bha iad a' faighneachd dhaibh. Do you agree that if the majority of the electors in Scotland clearly express their desire for a Scottish Parliament within the framework of the United Kingdom, that desire should be favourably met by the United Kingdom Parliament? Tha beachd an riaghaltais air seo ga mhìneachadh 's dòcha le memo a chaidh a sgrìobhadh le seirbheiseach cathartha ann an oifis na h-Alba, George Pottinger. In the circumstances, there would seem to be no need for any other ministers to trouble themselves to reply to the Covenant Committee's latest questionnaire. Dè thachair dhan a' Chùmhnant Nàiseanta is ainm 2 mhillean Albannach na chois? Uill, cha do thachair mòran. Chaidh maill a chur air a' chùis, chaidh cnapan-starra a chur às an rathad agus beag air bheag chaidh a' chùis a chur aig aon taobh. 'S e fìrinn na cùise nach robh riaghaltas Bhreatainn aig an àm ag iarraidh fèin-riaghladh. An àite dòchas, thàinig eu-dòchas. An àite daoine a bhith misneachail, bha iad air an leamhachadh. Agus mu dheireadh, chaidh na pàipearan uile an cois a' Chùmhnant a thasgadh air falbh air am fàgail a-mhàin dha luchd-eachdraidh. Bha an staing phoilitigeach a' cur cais air nàiseantaich, agus gu sònraichte air nàiseantaich òga. Ach air Là na Nollaig 1950, rinn ceathrar aca gnìomh a ghlac aire na dùthcha air fad dhan iomairt aca. Christmas Day sensation at Westminster Abbey. The Stone of Destiny, which had been there for some 600 years, was stolen from the coronation chair. Air an oidhche ron Nollaig, bha oileanaich nàiseantach air faighinn a-steach dhan abaid agus air teicheadh leis a' chloich. Bha Kay NicMhathain nam measg. Cha robh dragh ann. Bha fhios againn dè bha sinn a' dol a dhèanamh, agus rinn sinn e. Bha e cho furasta sin. Gun robh fhios againn dìreach càit an robh e 's ciamar a bha sinn a' dol ga dhèanamh. Agus cò bhiodh ann. Agus bha e furasta gu leòr. Cha robh e a' ceasnachadh caileag beag òg. Cha mhòr 60 bliadhna bhon uair sin, shaoileadh tu nach robh ann ach beagan fealla-dhà no plòigh, ach cha b' e sin a bh' aig an àm dha Àrd-Urchar Bhreatainn. Bha pàipear mòr an latha, an Times, ag èigheachd mu sacrilege at Westminster. Nochd an Dean of Westminster, Alan Dunn, a rugadh ann an Alba, air an rèidio airson bruidhinn ris an dùthaich. It had been in the Abbey for over 600 years, and not till this week has anyone dared to lay sacrilegious hands upon it. His Majesty, as I have reason to know, is greatly distressed, as must be everyone who has any appreciation of the part that Westminster Abbey has played in the long history of our race. And I will go to the ends of the earth to fetch it back. Ò, tha cuimhne agam nuair a thàinig an naidheachd gun tug iad a' chlach à Westminster anns an abaid, agus tha mi a' smaoineachadh gun robh mòran dhen fheadhainn òga, gun do rinn sinn aoibhneas ris an seo, bheil fhios agad, 's e seo, chan eil fhios am feachd gnìomh a bh' ann, Ach a' chuid mhòr dhe na daoine na bu shine na sin, o, bha iad a' smaoineachadh gur e droch rud a bh' ann, bheil fhios agad. Agus an uair sin, nuair a bha na làithean a' dol seachad, 's ann a thòisich daoine a bha na bu shine na sin, a bha an aghaidh seo, 's ann a thòisich iad ag ràdh, uill, 's dòcha gur e rud math a th' ann, 's ann a rinn e fàill co-dhiù. Sgrìobh Dòmhnall Mac an t-Saoir à Uibhist a Deas, Dòmhnall Ruadh Phàislig, òran a' moladh obair na cloiche. Bha ministear cho tùrsach sa mhadainn nuair a dhùisg e, praban air a shùilean a' tionndadh a-mach, e a' coiseachd feadh an ùrlair ag ochanach 's ag ùrnaigh, coimhead air a chùl às do dh'ionndrainn a' chlach, 's i shiùr a bha thòir, o Uilleam Bhotha. Uilleam Bhotha, Uilleam Bhotha, 's i shiùr a bha thòir, o Uilleam Bhotha. Tha pàipearan ann an Kew a' nochdadh uiread a dh'uabhas agus a chuir obair nan Nàiseantach Òg air àrd-urchaim na dùthcha, agus cuideachd mar a bha an saoghal mòr air iongnadh a ghabhail ris. Tha litir gu Oifis nan Dùthchannan Cèin bho Ambasaid Bhreatainn ann am Peru a' nochdadh dreach mar a bha pàipearan na dùthcha sin air a' chùis thairis. The public is left with the impression that there is a strong dissident minority in Scotland who are ready to claim autonomy. Dè bha an riaghaltas a' smaoineachadh mun a' chloich, bha, 's dòcha seo, nach robh seo ach mar gum biodh dìreach cìrean na tuine, gun robh daoine eile air a chùl, daoine eile a bha cunnartach, daoine eile a dh'fhaodadh coire a dhèanamh dhan an stàite. The police have issued the description of a man and woman who were seen in a Ford Anglia car near the Abbey in the small hours of Christmas morning. Orders went out for a strict search on roads, ports and airfields. Thàinig buidheann de phoileas à Lunnainn a dh'Alba gus feuchainn ri lorg an fheadhainn a bha air an sgrios uabhasach seo a dhèanamh. Agus cha robh còir air sin tachairt, gu dearbh b' e rud a bh' ann a chuir an caothach air àrd-urchaim lagh na h-Alba. A rèir seo, aig an àm thuirt an Dean aig a' Faculty of Advocates ann an Alba, thuirt e, "It is a sorry episode in which Scotland Yard detectives invaded this country, subjected presumably innocent people to methods which are reminiscent of the third degree." Arbroath Abbey witnessed the signing of the Declaration of Scottish Independence in 1320. Now it's the place chosen for the delivery of the Stone of Destiny. Às dèidh trì mìosan air seachran, thill na Nàiseantaich Òga a' chlach dha na h-ùghdarrasan. Dh'fhàg iad i aig an altair ann an Abaid Obar Bhròig. Chaidh a glasadh ann an cealla ann an oifis nam poileas ann am Baile Fhearchair tron oidhche agus chaidh a tilleadh an uair sin a Lunnainn. Tha cuimhne agam a' coiseachd suas gu Princes Street agus aig an àm sin bhite a' reic nam pàipear-naidheachd. Uill, tha fhathast ann an tomhas, air an t-sràid agus daoine ag èigheach, bheil fhios agad, ainmean nam pàipear, is Dispatch, an Scotsman, Herald, Glasgow Herald mar a bh' ann. Agus tha cuimhne agam a' tighinn gu boireannach a bha na seasamh air beulaibh an NB, an taigh-òsta mòr, Balmoral an-diugh, agus nuair a bha mi a' tighinn faisg oirre, cha robh i ag èigheach ainmean nam pàipear idir ach ann am Beurla, "Thug iad bhuainn i, thug iad bhuainn i." Fhad 's a bha iad san deasbad ann an Alba mu na thachradh dhan a' chlach, bha an riaghaltas san deasbad na thachradh dhan fheadhainn a thug air falbh i. Bha Eaglais Shasainn aig a bheil Abaid Westminster gu mòr ag iarraidh gun deigheadh an toirt gu lagh. Obair na cloiche. An e goid a bh' ann no an e tilleadh a bh' ann? Cur air ais, tilleadh air an rud a bha air a ghoid oirnne. Cha robh dragh oirbh ge-tà gun deigheadh air glacadh 's gun deigheadh air peanasachadh? Cha robh. Ciamar nach robh ge-tà? 'S e peanas, dh'fhaodadh peanas gu math cruaidh a bhith air a bhith oirbh. Cha b' urrainn dhaibh. Bha sinn air an taobh ceart, 's bha iadsan air an taobh ceàrr. An robh sin na dhragh ge-tà, gur dòcha gum biodh doras mòr a' phrìosain glasadh air ur cùlaibh air an uair sin? Uill, ma bha e a' dol a bhith air a ghlasadh, bhiodh e air a ghlasadh agus dh'fheumadh sinn a chur suas leis. Seo pàipear, memorandum a chaidh a sgrìobhadh dhan a' Chabinet ann an Lunnainn leis an Attorney General, Àrd-Neach-Tagraidh Shasainn, agus tha e air a chomharrachadh dìomhair. An seo, tha e ag ràdh, na bheachd fhèin, "I'm satisfied that it would be unwise to prosecute for larceny or for sacrilege." Agus nas anmoiche anns a' phàipear, tha e an uair sin ag ràdh, Moreover, I am satisfied that a prosecution would do no good except perhaps to the defendants, to whom it would give the opportunity of being regarded as martyrs if they were convicted, or as heroes if they were acquitted. Am beagan mhìosan, bhàsaich an rìgh. Dh'inns am Prìomhaire Churchill gur e Elizabeth II a bhiodh air a' bhanrigh ùr, ged nach robh banrigh dhealasach a-riamh air a bhith ann an Alba ron a sin. Bha àm a' chrùnaidh a' tighinn faisg, agus bha cabhag air Churchill dèiligeadh ri ceist na cloinne. We think it essential to avoid having any controversy about the stone at or about the time of the coronation. We therefore propose to advise Her Majesty that the stone should be replaced at an appropriate date after the funeral of His late Majesty. Bha Churchill air co-dhùnadh a dhèanamh, bhiodh a' chlach a' tilleadh gu Westminster, far am biodh i air a cumail. Bhiodh Lia Fàil air ais airson àm a' chrùnaidh, ach bhiodh an crùnadh fhèin caran connspaideach. Bha crùnadh na banrigh dhealasaid na thachartas iongantach, a' ceangal ri dualchas na dùthcha agus a' snìomh Breatainn, a h-ìmpireachd agus an co-fhlaitheas ri chèile. Ach cha robh sgeul air suaicheantasan rìoghail na h-Alba, seudan fada nas sine na seudan rìoghail Shasainn. Sgrìobh James Stewart, an rùnaire stàit Tòraidheach, gu oifigear aig Lùchairt Bhuckingham. The question of the use of the Scottish regalia was actually considered in 1936, but the ceremony which was then devised was rejected on the ground that it savoured too much of a second coronation. Of this there can, of course, be no question. Mu dheireadh, chaidh a' chùis aontachadh. An dèidh dhi a bhith air a crùnadh ann an Abaid Westminster, thigeadh a' bhanrigh a dh'Alba air turas crùnaidh. Bhiodh seirbheis air a cumail ann an Àrd-Eaglais Naomh Giles an seo ann an Dùn Èideann. An sin, gheibheadh i suaicheantas rìoghail na h-Alba. Bhiodh an tachartas sin làn samhlachais agus bha e cho prionnasach mu dheidhinn gun deach gach criomag dhen a thachradh a sgrùdadh gu mionaideach. Sgrìobh rùnaire a' phrìomhaire, Jock Colville, gu rùnaire na h-Alba. The Prime Minister is inclined to think that there might be no objection to the Scottish regalia being carried at St Giles in the Queen's presence, provided it is made clear from the start that there is no question of a second coronation, or indeed anything in the service suggesting that it has special significance as far as the Queen's constitutional position in Scotland is concerned. Bho Lùchairt Bhuckingham, sgrìobh seirbheiseach rìoghail gu Jock Colville le moladh a thàinig bho fhear de ghàird luchd-obrach an teaghlaich rìoghail ann an Alba fhèin. The Dean of the Thistle has approached me regarding the details of this service, and one of the suggestions which he makes is that at some period of the service the Queen should publicly hold the Scottish sceptre. Chuir Colville a smuaintean air beulaibh a' Mhòr-Fhir Sheansalair. Fhreagair an oifis aigesan. The symbolism might be regarded as implying that Scotland was a separate kingdom. The Lord Chancellor, therefore, thinks it would not be proper for Her Majesty to hold the Scottish sceptre on that occasion. Nuair a thàinig banrigh ùr na h-Alba an seo gu Eaglais Naomh Giles an toiseach, bha i caran lom, cha robh a' chrùn oirre, cha robh an òrb aice na làimh agus cha robh a bharrachd i a' giùlain a slait rìoghail. Ann an grèim na banrigh, bha dùil gum biodh an slat den tìodhlac a fhuair an ceathramh Rìgh Seumas bhon a' Phàp, bhiodh e ro chumhachdail ann am beachd cuid, bhiodh e cho cumhachdail 's gur dòcha gun deigheadh an Rìoghachd Aonaichte riabadh às a chèile. Bha an slat rìoghail air fàs gu bhith na slat draoidheil. Bha mòran dhaoine ann an Dùn Èideann nach robh nan nàiseantaich idir, ach a bha air taobh an teaghlaich rìoghail, bha iadsan, fhuair iad briseadh-dùil, chionn bha iad a' smaoineachadh, thugadh a-mach crùn, seann chrùn Alba, agus claidheamh, no rudan eile a bhuineas, tha iad sa chaisteal a h-uile gin dhiubh. Agus bha iad a' smaoineachadh gum biodh èideadh sònraichte oirrese. Ach cha robh, cha robh ach dìreach aodach cumanta. Agus tha mòran ann an Alba, nach robh nan nàiseantaich idir, a dh'fhairich gur e seo fada thàmailt a bha iad a' toirt do dh'Alba. Bha Iain MacCarmaig am measg an fheadhainn bu mhotha a bha an sàs anns a' Chovenant Nàiseanta. Agus na leabhar, tha e ag innse mar a chaidh fhàgail air le rùnaire na h-Alba aig na Làbaraich, Arthur Woodburn, gun robh moladh boma a sprèidh ann an Sràid Downing. Ach co-dhiù mar a tha MacCarmaig ga innse san leabhar, cha b' e siud a thuirt e. Ach bha e ag ràdh gur dòcha gum faigheadh muinntir na h-Alba neo-eisimeileachd nas tràithe nan sprèigheadh iad boma ann an Sràid Downing. Bha e ag ràdh ge-tà, na bheachd fhèin, a thaobh muinntir na h-Alba, they prefer the slower and more rational methods of reasoned argument. Mar sin, 's dòcha gun robh Woodburn ri politics caran salach, ach bha an ìomhaigh sin de nàiseantaich mar bhomairean craicte a' còrdadh rin nàmhaidean, agus bhiodh an dearbh ìomhaigh sin aig cridhe cùis lagha connspaideach. Le gach urram dhan a' bhanrigh ùr, nochd oifis a' phuist bogsaichean puist ùr le suaicheantas ùr orra, I 2 R. Chaidh aon bhogsa a stèidheachadh gu math faisg air an fhear-sa ann an sgìre The Inch do Dhùn Èideann. Chuir sin an dearg chaoch air mòran Albannaich a bha a' cumail a-mach nach b' urrainn dhan dàrna Banrigh Ealasaid a bhith acasan idir, seach nach robh a' chiad Bhanrigh Ealasaid air a bhith ann roimhpe. Theab 1953 tòiseachadh le brag. Fhuair post ann an Dùn Èideann lorg air inneal sprèidh am broinn a' bhogsa-phuist. Bha am fiùs air beagan litrichean a losgadh, ach cha robh am pìos gelignite air sprèidh idir. Cuimhne agamsa a bhith air bus aon oidhche agus thàinig dithis bhalach a-staigh agus b' aithne dhomh iad, agus thàinig iad gam ionnsaigh agus thuirt iad, "Chan fhaca tu sinne a-nochd idir." Agus chan eil cuimhne agam dè cheist sam bith a chuir iad ormsa riamh mu dheidhinn. Ach beagan às dèidh sin, uair a thìde às dèidh sin, chaidh bogsa a sprèidheadh air an route a bh' aig a' bhus a bha sin. Seach gum brisinn am policeman, aig an àm bha sinn uile a' cumail sùil a-mach feuch an robh duine a' dol a dhèanamh milleadh air na bogsaichean far an robh sinne ag obair, ach cha do thachair e ach dhà no trì tursan, mas math mo chuimhne. Ach 's e gluasad a bh' ann a bha a' cur dragh air riaghaltas Lunnainn a-rithist. Anns a' Ghearrain, thàinig ionnsaigh eile a rinn sgrios air a' bhogsa-phuist I 2 R aig an Inch. Thug na litrichean seo, ag ràdh gur ann bhon a' Scottish Republican Army a bha iad, rabhadh seachad nach biodh bogsa-phuist I 2 R sam bith sàbhailte. Leis a' chrùnadh agus turas na Banrigh gu Dùn Èideann air fàire, bha fìor iomagain air an riaghaltas. Tha feachd nam poileasan ann an Dùn Èideann 's anns a h-uile àite eile feadh Alba, faighinn òrdain bhon riaghaltas, tha, a bhith a' leum air rud sam bith a bha iad a' faicinn a' timcheall air nàiseantachd no daoine a bhith ag iarraidh fèin-riaghladh. Agus tha mi a' smaoineachadh gun robh na poileasman, feachd poilis, a' dol an aghaidh na daoine a bha iad a' dìon ann an dòigh. Anns a' Chèitean, ann an 1953, chaidh fianais a thogail an seo air a' bhonn ann an Dùn Èideann. Air aithris leis a' CID ann an Dùn Èideann, bha oifigearan poilis bho B Division an làthair am measg an t-sluaigh air an èideadh an aodach àbhaisteach. Bha iad ann airson aithris a dhèanamh air any persons who make seditious speeches or threats. Am measg an fheadhainn eile a bha an làthair air an latha ud, bha fear John Cullen. Rinn esan aithris às dèidh làimh air fear ann am Fèileadh a bha a' bruidhinn agus a' gearan gun robh Corporation Dhùn Èideann a' cosg 80,000 not air a' bhaile a sgeadachadh air thoiseach air turas rìoghail. Bhiodh Cullen a-rithist mar phrìomh fhianais ann an cùis lagha ainmeil, an Conspiracy Trial. Fo chasaid san Àrd-Chùirt an seo ann an Dùn Èideann, bha ceathrar nàiseantaich Albannach, 's iad uile nan ficheadan, Calum MacAlasdair, Owen Gillen, Raymond Forbes agus Bobby Watt. Chaidh an ceathrar a chur fo chasaid culaibheart. A rèir na casaid, bha iad air a bhith ri culaibheart, With the intention of coercing Her Majesty's government in Great Britain into the setting up of a separate government in Scotland, or with the intention of overthrowing Her Majesty's government in Scotland. Chaidh casaidean eile a chur orra a thaobh gunnaichean agus stuth sprèidh. Bha mi a' bruidhinn ri cuid dhe na Hadrow Kids òga, luchd-lagha òga, dàrna latha, agus thuirt mi, dè ur beachd air, cha robh iadsan às an sàs anns a' ghnothaich. Dè ur beachd air a' chùis mar a tha e a' dol? Ò, gun do chuir an stàite gnothach fada na b' àirde na bu chòir dhaibh. Agus bha sin mar a thòisich Lionel Daicheas air bruidhinn air an taobh idir. Bha e aithnichte nach robh iad ag iarraidh dad a dhèanamh dhen an t-seòrsa a bha an stàite a' cur às an leth. Tha pàipearan an seo ann an Tasglann Nàiseanta na h-Alba ag innse mar a bha Cullen ag èigheachd air luchd-labhairt aig a' bhonn. Tha e ag ràdh gun robh e ag innse dhaibh nan robh iad a' dol a dhèanamh feum do dh'Alba gum feumadh iad barrachd a dhèanamh na bhith a' bruidhinn aig a' bhonn a-mhàin. Tha e cuideachd ag innse mu fhianais bho Chullen fhèin gun tàinig dithis thuige 's iad ag iarraidh air dhol an sàs ann an gnìomh eucorach, gnìomh ceannairc. 'S e fear gu math connspaideach a bh' ann an Cullen, ach bha e aig cridhe fianais an luchd-casaid anns a' chùis. Uill, bha Cullen a' toirt fianais anns a' chùirt agus bha e a' feuchainn ri na ceistean a sheachnadh. Cha robh e ag iarraidh am freagairt. Ach bha aige am freagairt, agus thug Daicheas air bhith mionaideach mun a' ghnothach, agus 's e, chuir esan an cèill a bheachd gur e daoine cunnartach a bha seo, agus gun robh e glè cheart dhàsan agus dhaibhsan na poileasmain a toirt gu ceartas, rud agad. Ach bha e a' dol às àicheadh gu do mheanghlad, air dòigh sam bith. Bha Cullen gu dearbha air an fheadhainn a bha fo chasaid a mhealladh. Chuala a' chùirt gun deach a dhràibheadh bhon dachaigh aige fhèin gu meadhan Dhùn Èideann, gu St David Street, far an robh e gu bhith a' coinneachadh ri dithis dhen fheadhainn a bha fo chasaid. Dh'inns am fear a bha ga dhràibheadh gur e Tommy Higgins an t-ainm a bh' air, ach cha b' e. Mar a chuala a' chùirt, b' e Sergeant George Donald Meares an t-ainm a bh' air, bho chonstablachd sònraichte Dhùn Èideann. B' e sting a bh' ann, agus bha fianais aig Meares dhan chùirt dìreach iongantach. They came into the car, and Cullen, who had a green paper parcel with him containing dummy fuses and detonators, handed the parcel to Gillen. Gillen partly opened the parcel and spoke about meeting another man later on. He then remarked they were going to do St Andrew's House. 'S e a' cheist, an robh càil a chòir aig na poilis a bhith an sàs ann a bhith a' brosnachadh dhaoine òga gus leithid de dh'eucoir a dhèanamh? Chaidh a' chùirt an aghaidh a' phrìomh chasaid do Chulaibheart agus a' chasaid mun a' ghunna, ach chaidh an ceathrar fhaighinn ciontach do dh'eucoirean fo Achd nan Stuthan Sprèidh bho 1883. Chaidh an cur dhan a' phrìosan airson bliadhna. Nam biodh fianais ann a bha air an dìteadh airson Culaibheart, 's e Culaibheart rud cho furasta 's a th' ann a dhearbhadh. Chan eil a dhìth ort airson sin ach dithis a' cur an cinn còmhla agus iad a' cur romhpa gu bheil iad a' dol a dhèanamh cron, agus cron àraid, agus gun nach tachradh cron a dhèanamh idir, bhiodh iad ciontach air a' Chulaibheart, nam biodh fianais nan aghaidh. Nuair a dh'fhàg am prìomh neach-fianais John Cullen a' chùirt, bha sluagh ga fheitheamh 's cha robh iad toilichte. Feumaidh an fheadhainn a bha faisg air gun robh coltas gu math fiadhaich orra, a chionn thàinig, chì thu gun tàinig mar gum biodh gealtachd uabhasach às an aghaidh aig Cullen. Agus tha cuimhne agam gun deach e, cha mhòr na dhà lùib mar seo, 's e, cà faigh mi a-mach, bheil fhios agad. Agus thòisich e a' ruith, thòisich an sluagh air gluasad, cha robh duine sam bith timcheall seo ormsa, bha rùn coir a dhèanamh do Chullen. Ach aig a' cheart àm, chaidh gluasad a bha seo, dìreach mar gun robh maidhm a' dol tron an t-sluagh, agus na poileasmain fhèin, Chunnaic mi dìreach gun gabh às an t-eagal, agus fhuair iad mar gum biodh àite rèidh a dhèanamh do choilean, agus theich coilean a-null is siud bhon a' chòrnair sin, a-null gu doras taigh na cùirteach a chì thu air an taobh eile. Ach dìreach dhà no trì mhionaidean, agus dh'aithnich thu gum faodadh murt no a leithid sin tachairt. Nis, tha na poilis a' dèanamh dealbh de Chuilean mar fhear a bha a' dèanamh coilean a' gleastain, is dòcha, mar fear de bhuill a' phobaill, a' feuchainn ri cùisean a dhìon agus a bhith a' cur stad air eucoir a chunnaic e a' tachairt. Ach bha beachd eile ann, agus tha e inntinneach gu bheil pàipear eile seo ag innse gun d' fhuair Cuilean bho na poilis an dà chuid duais airgid às dèidh na thachair, agus cuideachd fhuair e dreuchd mar chonstabal sònraichte anns na poilis ann an Dùn Èideann, agus gur ann bho Sir William Moran fhèin a fhuair e an dà dhuais siud, agus ann am beachd na litreach seo, tha iad ag ràdh gur e grave error of judgment a tha sin. We have not attempted to defend Mr Cullen as an individual. We understand in strict confidence that Sir William Moran, the Chief Constable, gave Mr Cullen a monetary reward, a grave error of judgment. Moran's second error was to make Cullen a special constable after the trial. Tha an litir seo bho mhàthraichean dithis den fheadhainn bho chasaid a' dèanamh tagradh do rùnaire na h-Alba. Tha iad a' nochdadh dha. The police also supplied 120 feet of explosive fuse to these four lads, possession of which is included in the charge which sent them to prison. Ged a bha càirdean agus caraidean a' cheathrair a' gearan, fhuair Cullen duais, bonn Ìmpireachd Bhreatainn, duais a fhuair e airson meritorious service. Nuair a dh'fhaighnicheas tu carson a fhuair e na gnothaichean mar sin, cha robh adhbhar sam bith ann air an d' fhuair e, ach airson na rinn e, a thaobh na gillean mar sin a bhrosnachadh agus a phiobrachadh, agus chan e sin a-mhàin, ach 's e thug dhaibh an fheum spraoidh mu dheidhinn an d' fhuair ciontach iad. Agus nam biodh sin anns an latha an-diugh, cha robh fuse air faighinn tarsainn doras na cùirteach. Chan e a-mhàin feadhainn òg a bha a' taobhadh ri fèin-riaghladh a rinn càineadh air a' chùis lagha. An latha às dèidh na cùise, dh'fhaighnich am pàipear-naidheachd The Scotsman, Should the police themselves provide to young people the means of committing an offence? It is true that they supplied dummy gelignite and dummy detonators. Was it wise of the Lord Advocate to inflate this thing into a conspiracy to overthrow Her Majesty's government in Scotland? Lean iad orra sa chola-bheachd. To use a steam hammer to crack this nut was probably politically unwise. An robh John Cullen an sàs ann an obair brathaidh dha na poilis ga chleachdadh gus fir òg a bhrosnachadh gus a dhol an sàs ann an rudan a dhèanadh cron air nàiseantachd na h-Alba? Uill, siud co-dhiù am beachd a bh' aig Jo Grimond, ceannard nan Libearalach ann an Alba. Dh'iarr esan anns a' Phàrlamaid nach biodh agent provocateur gan cleachdadh ann an Alba tuilleadh. Bha an ceathrar a chaidh a dhìteadh ann am prìosan Dhùn Èideann aig Saughton. Bha Tormod MacIain na phoileas anns an sgìre agus tha cuimhne aige air latha a chunnaic e buidheann de phrìosanaich. Thog iad na cinn aca agus choimhead iad orm agus nuair a choimhead iad, dh'aithnich mi Calum MacAlasdair, fear de na prìosanaich. Agus smèid mi dha mar siud agus smèid esan air ais. 'S e faireachdainn uabhasach neònach a bh' ann. Sinn air an dà thaobh mar sin agus a' chalaid àrd làidir a bha seo eadarainn, agus esan sa phrìosan 's mise a' coiseachd seachad, mar b' fhìor cumail ceann an lagh suas. Agus rud cho suarach 's a thachair timcheall air, 's e gun robh feachd de phoileas ann an Dùn Èideann an sàs ann cuideachd. Bha iadsan air a chùl. Nam biodh tu airson mì-chliù no droch ainm a chur air buidheann sam bith, 's e rud a dhèanadh tu feuchainn ri cuideigin a chur na laoidh, bhiodh ga bhrosnachadh agus ga phiobrachadh co-dhiù, an fheadhainn a bu laige 's a bu chearbaiche dhiubh, airson gnothaichean cearbach a dhèanamh, agus an uair sin fiosrachadh a thoirt dha na poilis càit an deach iad gan iarraidh is dè bhiodh aca, agus gun rachadh iad casaid nan aghaidh an uair sin, 's gum biodh iad nan ciontaich, agus droch ainm a' dol far a' choimhearsnachd 's far a' bhuidheann dhan buineadh iad. Am meadhan nan trì ficheadan, bha taic an SNP a' fàs, 's bha rùnaire na h-Alba aig na Làbaraich, Willie Ross, ag iarraidh an cumail air iomall chùisean cho math 's a b' urrainn dha. Tha memo bho Oifis na h-Alba aig an àm ag ràdh: The Secretary of State is concerned about correspondence with the Scottish National Party and has requested that replies to their letters should be as brief as possible. Where appropriate, the letter should simply be acknowledged. Winifred Margaret Ewing, Scottish Nationalist. 18,397. Cha b' urrainn maill a chur air na Nàiseantaich cho furasta. Ann an 1967 fhuair Winnie Ewing sgìre daingeann Làbarach, Hamilton, dhan SNP aig fo-thaghadh. Bha seo air saoghal poilitigs na h-Alba atharrachadh. Thòisich na Làbaraich agus na Tòraidhean a' coimhead ri dòighean anns am b' urrainn iarrtasan fèin-riaghlaidh na h-Alba a choileanadh gun a bhith a' briseadh an aonaidh. Bha fèin-riaghladh, 's dòcha, air fàire. Bha ùpraid phoilitigeach gu leòr anns a' bhliadhna 70 cuideachd. Bhuannaich na Tòraidhean an taghadh choitcheann san Ògmhios, rud ris nach robh dùil. Chaill Winnie Ewing Hamilton, ach b' e Dòmhnall Stiùbhart a' chiad duine bhon SNP a bhuannaich sgìre an taghadh choitcheann. Ghlèidh e na h-Eileanan an Iar bho na Làbaraich. Bha fèin-riaghladh a-nis an urra ri riaghaltas Tòraidheach Ted Heath. Ach bha a' chùis ag adhbharachadh sgaradh anns an dà phàrtaidh mhòr. Bha na Làbaraich agus na Tòraidhean còmhla air an roinn eadar daoine a bha an aghaidh fèin-riaghladh agus daoine a bha ag iarraidh fèin-riaghladh. Fiù 's ma bha iad ag iarraidh fèin-riaghladh, bha deasbad air dè an ìre de dh'fhèin-riaghladh a bhiodh ann. Bha an deasbad poilitigeach co-dhiù air a bhith gu math teth, ach ann an 1970 thàinig teasachd às ùr dhan a' chùis, teasachd na h-ola. Anns an Dàmhair am bliadhna ud, ceithir mìosan às dèidh dha na Tòraidhean buannachadh anns an taghadh, fhuair BP ola anns a' Chuan a Tuath, mu 110,000 chun ear air Obar Dheathain. B' e seo raon mòr Forties. Anns an t-Sultain 1972, thòisich an SNP iomairt ùr, It's Scotland's Oil. Dh'èirich ballrachd a' phàrtaidh gu mòr. Ann an 1973, nochd moladh bho Choimisean Rìoghail, Coimisean Kilbrandon, bha air a bhith a' dèanamh sgrùdadh air fèin-riaghladh do dh'Alba. B' e moladh a rinn iad gum faigheadh Alba seanadh taghte ach le cumhachdan ceangailte. Seachdain às dèidh sin, thachair seo. Dh'fhalbh sgìre daingeann Làbarach eile dhan SNP, Baile Ghobhainn ann an Glaschu, ga ghlèidheadh le margadh Dhòmhnallach. Bha measgachadh de nàiseantachd, fèin-riaghladh agus ola a' cur iomagain air an riaghaltas. Air cùl gnothaich bha searbhantan catharra ann an Roinn na Cumhachd trang a' feuchainn ri dìon a chur air riaghladh Bhreatainn mar a bha e. The case for not devolving responsibility seems to me overwhelming. Licensing policy must remain in the hands of central government. We recommend that it would not be consistent with the political and economic unity of the United Kingdom at large to devolve legislative responsibility for oil and gas developments to the regions. The exploration and exploitation of our oil and gas resources need to be considered in the light of our national and international policies. The thing about the civil service is that no department likes giving up its functions. And so in the Scottish office, I mean, we had frequent meetings with our counterparts in other departments discussing what sort of functions a devolved government in Scotland might have. And most departments start from the position that they didn't want to give up any functions. Ann an 1974 thionndaidh Kyle an Òrdain a-rithist. Chaill na Tòraidhean aig Ted Heath an taghadh ri na Làbaraich aig Harold Wilson. Agus an uair sin, b' ann an urra ris-san a bha am faigheadh Alba càil idir de dh'airgead na h-ola. Nochd rabhadh bho fhear de sheirbheisich catharra Oifis na h-Alba. It could be argued that so long as Scotland is an integral part of the United Kingdom, serious damage would be done to the principles of parity of treatment if special expenditures were directed to Scotland only. Bha dragh air an riaghaltas nam biodh fèin-riaghladh aig Alba, nach a-mhàin eadar companaidhean ola a bhiodh strì airson na h-ola. Bha dragh orra gum biodh strì cuideachd eadar Alba agus Breatainn. Ann am mìos an Iuchair 1974, thàinig rabhadh bho oifigear ann an oifis na h-Alba. To provide a directly elected assembly in Scotland with a real or simulated sense of grievance over the handling of oil would provide a focus for national discontent, particularly since oil has now made plausible the possibility of full Scottish independence. Tha aithisg bho Roinn an Ionmhais a tha air a chomharrachadh confidential a' nochdadh gun robh àrd-sheirbheisich catharra dìreach air tòiseachadh air smaoineachadh air suidheachadh a dh'fhaodadh a bhith eagalach. North Sea oil completely changes the picture for Scotland. First, there is a plausible case for arguing that it is Scottish. Anns an Dàmhair 74 bhuannaich na Làbaraich taghadh eile le mòr-chuid a bharrachd. Ach fhuair an SNP còig sgìrean eile a' toirt 11 bhall-pàrlamaid dhaibh uile gu lèir. Le neart nan Nàiseantach a' fàs, nochd a' Bhanrigh planaichean nan Làbarach airson fèin-riaghladh. My government will urgently prepare for the implementation of the decision to set up directly elected assemblies in Scotland and Wales. My impression was that Labour ministers realised, because of the greatly increased vote for the SNP, that there was a demand for some form of self-government in Scotland. And they thought they had to meet that. Nas lugha na seachdain às dèidh òraid na Banrigh, nochd teagamhan mòra mu fhèin-riaghladh bho fear de dh'àrd-sheirbheisich catharra Oifis a' Chaibineit. Dè thachradh nam biodh Seanadh na h-Alba ag iarraidh smachd air an ola? The Scottish administration might wish deliberately to restrict the programme in order to husband reserves, or, more generally, to frustrate the central government. This could happen if the SNP gained a majority or a dominant influence in the Assembly. The risk underlies the whole devolution settlement, and if it were to materialise, it would mark the failure of the government's devolution strategy. B' e fìor thrioblaid a bha seo dhan an riaghaltas. A rèir nam memoirs aig Tony Benn, fear de mhinistearan a' Chaibineit, dh'inns rùnaire na h-Alba, Willie Ross, dha comataidh a' Chaibineit gur e an co-dhùnadh mu fhèin-riaghladh do dh'Alba an co-dhùnadh bu chudromaiche a dh'fheumadh a ghabhail bho 1707. Aig an aon àm ge-tà, bha tuigse a' tòiseachadh a' nochdadh am broinn an riaghaltais gur dòcha gum biodh Alba neo-eisimeileach na dùthaich gu math beartach. Ach chan ola a' Chuain a Tuath a bha dòigh air economy Bhreatainn air fad a shàbhaladh. It was a very bad time as far as the rest of the economy was concerned. I mean, the shipbuilding industry was in pretty dire straits at that time. Much of it was disappearing. And steel and heavy engineering, these other industries, traditional industries of Scotland, were also in decline. So it was a depressing time from the point of view of the economy. And of course, the whole of the United Kingdom was suffering from tremendously high inflation and unemployment. Bha fèin-riaghladh air a sheasachadh às ùr leis an ola. Ach ann an aon dòigh co-dhiù, bha plana gu math sìmplidh aig an riaghaltas air mar b' urrainn sin fuarachadh a-rithist. Chan innseadh iad do mhuinntir na h-Alba dè dìreach a bh' ann do dh'ola. Aig an àm, bha Gavin McCrone na àrd-neach-comhairle eaconamaigeach aig Oifis na h-Alba. Ann am pàipear a sgrìobh e tràth sa bhliadhna 74, thug e gu aire dhaoine mar a bha an riaghaltas aig an àm a' cumail a-mach gun robh mu 100 millean not às a' bhliadhna de luach às an ola, ach gun robh an SNP a' cumail a-mach gun robh sin nas fhaisge air 800 millean not às a' bhliadhna. Thuirt McCrone ge-tà, "The only thing that is wrong with the SNP estimate is that it is far too low." I thought folk needed to be woken up a bit. And it was actually a briefing paper for the incoming ministers in the government in 1974, because I felt that up to that time, the official estimates of the revenues of North Sea oil had grossly underestimated what it would amount to. Seo mar a tha aithisg MhicCrone a' mìneachadh is fiosraichte, is dòcha, 's a bh' aig an riaghaltas aig an àm mu dheidhinn ola a' Chuain a Tuath 's na buannachdan a dh'fhaodadh a thighinn às. Agus feumaidh gun do chuir seo dragh mòr ann an grunn dhòighean air an riaghaltas aig an àm, 's cuideachd na Dùbhlannaich a bha a' taobhadh ris an aonaidh. Mar eisimpleir, tha e gu follaiseach 's gu làidir a' dol an aghaidh a' bheachd a bha aig cuid aig an àm nach fheumadh Alba smachd fhaighinn air ola Dhomhan a Tuath nam biodh i neo-eisimeileach. Tha e ag ràdh seo. It is hard to see any conclusion other than to allow Scotland to have that part of the continental shelf which would have been hers if she had been independent all along. Tha e an uair sin a' tionndadh gu economy Alba neo-eisimeileach, agus air an ath dhuilleag, tha e ag ràdh, It must be concluded, therefore, that large revenues and balance of payments gains would indeed accrue to a Scottish government in the event of independence. The country would tend to be in chronic surplus to a quite embarrassing degree, and its currency would become the hardest in Europe. The Scottish pound would be seen as a good hedge against inflation and devaluation, and the Scottish banks could expect to find themselves inundated with a speculative inflow of foreign funds. Tha MacCroghain an uair sin a' cur às dhen a' bheachd gur dòcha nach biodh Alba neo-eisimeileach a' faighinn ballrachd anns an EEC. North Sea oil could have far-reaching consequences for Scottish membership of the EEC because of the tremendously increased political power it would confer as the major producer of oil in Western Europe. Scotland would be in a key position, and other countries would be extremely foolish if they did not seek to do all they could to accommodate Scottish interests. Ràinig an seirbheiseach catharra, seirbheiseach an riaghaltais, an uair sin co-dhùnadh nach robh an riaghaltas idir, idir ag iarraidh a chluinntinn, agus 's iongantach gum biodh iad ag iarraidh gun cluinneadh muinntir na h-Alba a bharrachd. This paper has shown that the advent of North Sea oil has completely overturned the traditional economic arguments used against Scottish nationalism. For the first time since the Act of Union was passed, it can now be credibly argued that Scotland's economic advantage lies in its repeal. Ciamar a dhèilig an riaghaltas ma-thà ris a' chomhairle seo a fhuair iad bho fear de na h-àrd-eòlaichean eaconamach aca? Uill, 's e a rinn iad ach chuir iad comharra dìomhair air an aithisg air fad agus chaidh a chur air falbh fad 30 bliadhna an seo an Tasglann Nàiseanta na h-Alba. Mar sin, bha an fhìrinn mun robh a' dol às a' Chomhairle Tuath agus mun a' bhuannachd a dh'fhaodadh tighinn às, gu dearbh am beartas a dh'fhaodadh tighinn às an ola sin do dh'Alba neo-eisimeileach, bha sin air a chumail sàmhach fad iomadach bliadhna. Tro na linntean a dh'fhalbh, tha Berwick upon Tweed tric air a bhith aig meadhan strì eadar Alba agus Sasainn. Ann an 1977, bha am baile a-rithist aig cridhe strì, ach an turas-sa bha an strì ga dhèanamh le searbhaisean catharra oifis nan dùthchannan cèin. Bha dùil acasan gun d' fhuair iad dòigh air ola a' Chuain a Tuath a chumail air falbh bho Alba. Bha iad airson a' chrìoch-mhara eadar Alba agus Sasainn a chur chun ear-thuath bho Berwick, seach chun ear. Bha iad cuideachd airson Arcaibh agus Sealtainn a bhrosnachadh gus iad fhèin a chumail a-mach às Alba neo-eisimeileach. A' sgrìobhadh chun a' Phrìomhaire Callaghan, thuirt rùnaire nan dùthchannan cèin, Anthony Crosland, nach seasadh a' chrìoch-mhara a bh' ann, a' dol chun ear air Berwick upon Tweed, ri sgrùdadh eadar-nàiseanta. Lean e gus moladh gum biodh iad a' toirt brosnachadh gu selected opinion formers gus sgrìobhadh mun an dearbh rud agus fiosrachadh a sgaoileadh am measg cùl-bhancaran sna Comantan. Thug searbhaisean catharra Crosland comhairle dhan a' Phrìomhaire. However the dividing line was drawn, it would give England a considerable area of what are now Scottish waters. It might also have the effect of putting into English waters a certain amount, and possibly even a great deal, of oil. Tha oifigearan Oifis nan Dùthchannan Cèin an uair sin a' brosnachadh an riaghaltais gus suidheachadh Arcaibh is Sealtainn a chleachdadh gu mòr, oir bha na h-eileanaich iad fhèin gu mòr an aghaidh gum biodh iad air an ruith à Dùn Èideann. Bhiodh iadsan agus an ola a bhiodh aca fhathast Breatannach, oir Seems inconceivable that Her Majesty's government would exclude the Shetlands from the UK against their will in the event of Scottish independence. Bhon a sin, 's e glè bheag a dh'ola a bhiodh aig Alba, a bhiodh cha mhòr a h-uile càil dheth aig Sealtainn, aig Arcaibh agus aig Sasainn. Chaidh plana Oifis nan Dùthchannan Cèin airson na crìochan a chruthachadh a chur timcheall mhinistearan agus timcheall nan roinnean. A rèir Bernard Ingham, a bha aig an àm na Àrd-Oifigear Meadhanan ann an Roinn nan Cumhachd, bha e fhèin agus a cho-obraichean air a bhith putadh air seòrsa loidhnisean fad greis. Tha e ag ràdh seo, "Information Division has sought for a long time in briefing to undermine SNP claims to North Sea oil. In the process, it has played on the Shetland Orkney uncertainty, as well as the uncertainty about the angle of any dividing line between England and a hypothetically independent Scotland. Indeed," tha e ag ràdh seo, "it is part of my standard sales patter." I think possibly, looking back on the whole thing, that there were those in the civil service who took a rather different view of this from what they would normally do of political issues, because they felt that they had to work for the maintenance of the integrity of the United Kingdom. I think that was seen as an objective by some people. Chan e a-mhàin gun robh làn-chuimhne aig Westminster gur ann acasan agus acasan a-mhàin a bha còraichean air ola a' Chuain a Tuath. Bha iad cuideachd làn-chuimhneach cò ris bu chòir airgead mòr na h-ola a chosg. Sgrìobh fear de dh'àrd-sheirbheisich cathair an Roinn Gnìomhachais, Brian Willett, gu Gavin McCrone. North Sea oil revenues could be used for the improvement of the North and South Circular Roads to motorway standards and to build an outer ring road. Building of the proposed Channel Tunnel might be reconsidered. Fhreagair McCrone. The notion that North Sea oil revenues could be used for the improvement of the North and South Circular Roads may well appeal to the commuting civil servant, but it would be political suicide for any government that was anxious to retain seats in Scotland. Ged a bha McCrone ceart air an taobh aigesan dhen a' chùis, b' ann air taobh Willett dhen a' chùis a bha a' chumhachd. Thairis air na 30 bliadhna às dèidh sin, bha ola sìor tighinn a-mach às a' Chuan a Tuath mar a bha dùil, agus chaidh rathad mòr cosgail a chur timcheall air Lunnainn, an M25. Chaidh cuideachd tunnel Caolas Shasainn a thogail a-rithist air cosgais gu math, gu math mòr. Ann an Alba ge-tà, anns na bliadhnaichean às dèidh na pàipearan sin a bhith air an sgrìobhadh, bha gnìomhachas às dèidh gnìomhachas a' dùnadh. Tha sinn air nochdadh mar a tha diofar riaghaltasan thairis air na bliadhnaichean air gach cumhachd a bh' aca a chleachdadh agus fiù 's a mì-chleachdadh gus Alba a chumail anns an aonadh. Tha iad air a bhith a' cur maille, fiù 's a' dèanamh sabotage air iomairtean fèin-riaghlaidh agus neo-eisimeileachd. Tha sinn cuideachd air thoirt am follais pàipearan aig an riaghaltas a tha ag innse mar a chaidh na poilis a chur ri brathadh air taisbeanaidhean laghail agus sìtheil an SNP an àite a bhith sìorraidh fìor-eucoirich. Mar a chaidh miann dà mhillean Albannach a dhiùltadh gun èisteachd a thoirt dhan iarrtas aca airson fèin-riaghladh. Mar a rinn poileas Dhùn Èideann brosnachadh air daoine òga gus spreadhaidhean a dhèanamh, agus mar a thug iad stuth spreadhaidh fuadain dhaibh. Agus mar a chaidh fiosrachadh a nochd gum biodh Alba am measg nan dùthchannan as beartaiche san Roinn Eòrpa a chumail dìomhair agus a ghlasadh anns na tasglann. Bidh fhios agam aig a bheil diù mu democracy. 'S dòcha gun cuir e dragh orra gun deach oighre Eòrpa a dhèanamh air cùl gnothaich is maille a chur air iomairt poilitigeach a bha laghail agus iomchaidh gu leòr. Ach ann a bhith a' rannsachadh na cùise-sa, tha sinne co-dhiù air dearbhadh gu bheil pàipearan agus faidhlichean a bha daoine airson cumail dìomhair a-nis ri fhaotainn, agus gun urrainn dhuinn an-diugh barrachd de fhìrinn na cùise a thoirt am follais.